Hola, mi nombre es Mildred Morales. Actualmente estoy en la licenciatura de cirujano dentista y estoy tomando esta optativa, ¿cuál? Análisis de datos, en la cual les hablaré sobre el bruxismo relacionado con el estrés en estudiantes universitarios. Empezaremos a hablar sobre el bruxismo. El bruxismo afecta del 10 al 20% de la población, a adultos o niños, y a ambos sexos por igual. Aunque la edad más frecuente de inicio está entre los 17 y los 20 años y la remisión espontánea se suele producir después de los 40 años de edad, en los casos de bruxismo crónico puede desaparecer por sí solo en cualquier momento de la vida. Además del estrés o ansiedad, el bruxismo puede deberse a desórdenes del sueño y a la alineación inadecuada de la mandíbula. No son los únicos factores. Los datos de la Asociación Dental Americana muestran que el alcohol, el tabaco y el consumo elevado de cafeína, 6 o más tazas al día, podrían incrementar los riesgos de padecer bruxismo. El consumo de drogas recreativas como el éxtasis o la cocaína también puede empeorar el problema. Un trabajo publicado en 2021 que analizaba a trabajadores sanitarios turcos descubrió que aproximadamente un tercio de los que no tenían antecedentes de bruxismo empezaron a experimentar síntomas en los primeros meses de la pandemia. Con, con respecto a la presencia de bruxismo entre los estudiantes, según los parámetros de la Universidad de Ciencias Médicas de Camagüey, en comparación de los estudiantes de medicina, enfermería y odontología, en medicina tenemos que 20 estudiantes presentan bruxismo y 10 no lo presentan. En enfermería tenemos que 10 estudiantes presentan bruxismo y 20 estudiantes no presentan bruxismo. En odontología, el 18 de los estudiantes presentan bruxismo y 12 estudiantes no presentan bruxismo.